Mwadzuka bwanji kumpoto? Mwadzuka bwanji Club kumwera? Mwadzuka Junta, bwanji chigawo cha pakati? building Konse kumene muli, better mwadzuka Africa. bwanji? Ndatulukiranso ine, ndatulukiranso mtumiki wa Mulungu Bishop G Tembo, mmodzinso mwa anthu omenyera ufulu mdziko lathu la Malawi. Muli bwanji a Bishop Nyerenda? Muli bwanji ku Hotibe? Muli bwanji Apostle Diana Mponya ku Site 5? Muli bwanji? Muli bwanji? Muli bwanji? Muli bwanji a Bishop Chausi ku Hotibe? Muli bwanji? Muli bwanji Aleya Makatani? Muli bwanji? Muli bwanji anyanu ambongo? Muli bwanji asalo? Muli bwanji? Muli bwanji abire banda? Muli bwanji antanyiwa aboni Kalindo? Muli bwanji? Ndimakonda kupereka moni fandire mtumiki wa Mulungu. Mawu amandisimikizira, amandisimikizira kuti tizipereka moni. Akuti Achimwendo Banda atulusidwa ku ndende kumene anali. Achimwendo Banda akuti atulusidwa ku ndende kumene anali. Kodi kutulusidwa kwa Achimwendo Banda sikupereka chiopsezo ku dziko la Malawi? Kutulusidwa kwa Achimwendo Banda sikupereka chiopsezo ku dziko la Malawi? Ine ndikuti ndikakumbukira imfa ya dokotala uja ku Queens, zitangotulusidwa zigawenga zina, tinaluza dokotala wa ku Queens. Lero lino kutulusidwa kwa Achimwendo Banda, kodi dziko lathu silikhala pa chiopsezo? Ndiye funso langa limeneli mama uno, ili ndiye funso langa. Ine Bishop G Tembo sindikufuna kuti tilandirenso imfa ya dzidzidzi mu dziko lathu ngamene zinachitikira ndi dokotala wa ku Queens uchi. Dziko lathu silili pa chiopsezo? Dziko lathu silili pa chiopsezo ndikutulusidwa kwa Chimwendo Banda? Potengera kuti pali anthu ena amene amaperekera maumboni pa nkhani, akuperekera maumboni pa nkhani yawo, kodi anthu amene ajawo miyoyo yawo ikhala bwanji? Miyoyo ya anthu amene aja ikhala bwanji? Inu aboma mwateteza motani anthu amene ajawo amene akhala kuperekera umboni pa milandu ya Chimwendo Banda? Mwateteza bwanji? Saferanso nyumba, saphedwanso nyumba ngati dokotala wa ku Queens? Chifukwa dokotala wa ku Queens uja anaphedwa, sindikudziwa kuti dokotala uja anaphedwa pa zifukwa ziti, sindikudziwa, koma anaphedwa pakutulusidwa kwa anthu enanso. Akuti anthu okondana amakhala pamodzi koma osadziwana zimene zili mu mtima. Ife tinakhala pamodzi ndi MCP osadziwa noti kuti MCP ikuganizanji. Amalawi anakavotera MCP osadziwa noti kuti MCP ikuwaganizira zotani. Amalawi akanadziwa noti MCP yakonza chiwembu chofuna kuwapha ndi njala, Amalawi sakanayivotera. Anthu okondana akhala pamodzi koma maganizidwe Amakhala osiyana. Mikaya anauza mfumu Ahabu kunenera kuti, ine mfumu ngati mtumiki wa Mulungu ndidzanenera zokhazo zimene Mulungu wandituma. Ine ngati Bishop G Tembo ndidzalankhula zokhazo zimene Mulungu wandipasa kuti ndilankhule, zimene Mulungu wandituma kuti ndilankhule, ndidzalankhula zokhazo. Sindidzalankhula zokomesera a DPP pamene apanga zinthu zovunda, sindidzalankhula zokomesera a MCP pamene apanga zinthu zovunda, sindidzalankhula zokomesera ka chipani chiti ngati apanga zinthu zovunda. Ngati DPP apanga zinthu zabwino, ndidzayamikira. Ngati MCP apanga zinthu zabwino, ndidzayamikira, koma sindili pano kuyamikira zina zilizonse. Ndichifukwa ndinasankha kukhala woyimirira Malawi, dziko lonse la Malawi, chigawo cha kumpoto, kumwera komanso chigawo cha pakati. Ine si wachipani, ine si wachipani, koma ngati chipanicho chachita bwino ndimachiyamikira. Ndichifukwa chake Joseph Nkasa anayimba nyimbo yake yonena kuti, siwandale, siwandale ine, siwandale, siwandale, ndikumenyera nkhondo wa abale wanga kuti mwina mawa azapezepo kanthu. Siwandale, siwandale ine, ndakanisisa kwa anthu wagalu, ndilibe chipani china chilichonse ine, koma ndimamvera boma lolamula. Ndilibe chipani china chilichonse ine, ndimangomvera boma lolamula. Ine siwandale. Ndimafuna munimvetse bwino, ine siwandale, ine ndimangomvera chipani cholamulacho, koma ine siwandale. Poyenera kutsutsa timatsutsa basi tu, ndimene zimene wakhalira. Dziko ili ndi dziko la demokrasi, dziko ili ndi dziko la demokrasi. Wina aliyense kumpoto, kumwera amve ichi: dziko ili ndi dziko la demokrasi. A MCP mukulamulira sindinu dziko ili, akulamulira ndi anthu okonda demokrasi a DPP. Ndiye sizitheka kuti inu a MCP mubwerese tsankho mu dziko ili, sizitheka, sizitheka. Ine ngati mtumiki wa Mulungu komanso mmodzi mwa anthu omenyera ufulu Amalawi ndizakhala ndikubwera pano kutsutsana ndi wina aliyense amene akubweretsa tsankho mu dziko lathu. Wina aliyense ofuna kubweretsa tsankho mu dziko mwathu ndidzakhala ndikumudzudzula, ndidzamudzudzula, chifukwa mu umodzi muli mphamvu. Tikuyenera tizikondana tonsefe, ndife amodzi. Tikuyenera tizikondana wina ndi mnzache monga ana akamodzi, tizikondana, tizikondana. Wina aliyense amene analakwira malamulo a dziko ili poononga chuma cha dziko ili, moyo wache uli pa chiopsezo, chifukwa akamakhala azidziona kuti unyolo ukubwera kwa iye. Amangidwa, amangidwa ndithu, amangidwa, amangidwa ndithu, amangidwa. Kaya kumene uliko ukudya sausage, kaya kumene uliko ukumwa tii omwera chiwindi cha ng'ombe, umangidwa, umangidwa ndithu, umangidwa. Dziko ili tasauka, dziko ili taberedwa, dziko ili anthu afa ndi njala, dziko ili zambiri zalowa pansi, dziko ili miyoyo ya abale athu ambiri yatsikira kuli chete pomwalira mzipatala kamba kosowa mankhwala. Ena Ataba ndalama zogulira mankhwala kuchipatala. Dziko ili, abale athu akhala akumwalira muzipatala kamba kosowa mafuta agalimoto. Maambulasi mwalephera kuti ayende, apite madera osiyanasiyana, akatenge odwala kuwatengera zipatala zazikulu. Dziko ili, nonse amene munapanga zinthu zonyasa mu dziko ili, muyembekezere kumaula kukuitanani, kumaula kukuitanani, kuchichiri kukuitanani. Muyembekezere malamulo agwira ntchito pa inu. Mukhale okonzeka, mukamayenda muziyenda okonzeka. Ati kwathu ndikovuta, ochimwa sakafikako, amabwezedwa. Okuba ndalama za chipatala samafikako kumeneko, amabwezedwa. Okupha anzawo samafikako, amabwezedwa. Ndithu ndiye ndafuna ndiyankheso. Pali anthu ena amene amanena kuti kodi Pastor G Tembo, Pastor G Tembo, ndi chifukwa chiyani iwowa timadziwa ife ngati abusa, komanso Pastor G Tembo amalankhulira Amalawi, kodi ndi chifukwa chiyani iwowa ali abusa? Ndi chifukwa chiyani iwowa ali mtumiki wa Mulungu, okhala mtumiki wa Mulungu komanso ndikumalankhulira Amalawi? Ndi chifukwa chiyani? Ndafuna ndikuyankheni, ndafuna ndikuyankheni. Ntchito yomenyera ufulu Amalawi ndi mayitanidwe ochokera kwa Mulungu. Ntchito yomenyera ufulu Amalawi ndi mayitanidwe ochokera kwa Mulungu. Anthu akufunsa kuti pali azitumiki ena, azibusa, amangolalikira, samalankhulira Amalawi, samadzudzula andale. Ndere ndimati mtere azitumikiwo ndi amantha, chifukwa ntchito iyi imafuna anthu olimba mtima. Utha kumalalikira mawu a Mulungu koma uli wamantha. Mutakuona Amalawi akhala akuzunzika mulamuliro wa MCP, kumafa ndi njala, azitumiki a Mulungu anali mdziko momo kulephera kudzudzula ulamuliro wa nkhanza kamba kamantha poopa kuphedwa. Azitumiki a Mulungu ena ali ngati Petulo amene anamkana Yesu akumana ndi mavuto. Azitumiki a Mulungu ambiri safuna kuti alandire mavuto, amakana, amaopa kuphedwa, amayang'anira zoyipa zikuchitika eti poopa kuphedwa, osalankhula. Azibusa ambiri ku dziko ili amakhala chete, osadzudzula ulamuliro woyipa wachakwera pamene umazunza anthu mdziko ili. Iwo okhala azibusa osadzudzula, kuwafunsa akuti osalowerera ndale. Inetu ndine mtumiki wa Mulungu, komanso ineyo ndine omenyera ufulu wa Malawi. Ndimalankhula kudzudzula wina aliyense wa ndale ngasanachite bwino, kaya si wa ndale, ngasanachite bwino ndimadzudzula, chifukwa mantha ndilibe. Mulungu anandipasa wandimayitanidwe anga, ndilibe mantha. Azibusa amene amachita mantha kumudzudzula Chakwera ndi azibusa omwewo amene mipingo yawo imalowa pansi kamba ka zachuma, chifukwa kuti anthu amalephera kugwira ntchito mulamuliro wa Chakwera kuti akapereke chopereka kuchalichi, mpingo ugule simenti ugwiritse ntchito pa mpingo, zimakanika. Kuti mpingo ukhale ndi chakudya, zimakanika. Anthu amalephera kupereka masika mulamuliro wa Chakwera. Lero lino takumenyerani nkhondo azibusa nonse amantha, takumenyerani nkhondo ifeyo mpaka natachosa MCP ndikubwera DPP. Kutokono panopa muzilandira masika m'machalichimo, chifukwa ndiye kukhala chakudyatu. Chaka chamawa kuli zakudya kamba ka ifeyo anthu opanda mantha. Potuluka poyera kulimbana ndi ulamuliro wa MCP, inu mukudzisekera mnyumba. Ndiye mukhalanso inu amene mudazira ndiye zamasika zochokera kumunda, azibusa, mabishopu, mukhala mukulandira masika zamasika zija zimene Mulungu adatiuza kuti tizipereka. Akhristu akhala akupereka, komatu izi zizatengera azitumiki olimba mtima ngati ifeyo kubwera pambalambanda kulankhula, kudzudzula ulamuliro woyipa, kudzudzula ulamuliro wa nkhanza. Ndiye ndafuna ndikulankhuleni nena kuti ntchito yomenyera ufulu ni ntchito yofunika kuli munthu wolimba mtima. Ntchito iyi ndi mayitanidwe ochokera kwa Mulungu. Ena akufunsa kuti chifukwa chani mukuti ndi mayitanidwe ochokera kwa Mulungu. Zikomo. Sauli atakonza chiwembu chofuna kukapha David, mwana wake Jonathan anadzipereka kamba kachikondi pomkonda Davide. Anapita kukamchenjeza Davide, kukamuuza Davide kuti Davide, khala wochenjera, ukhale mosamala, pakuti atate wanga Sauli afuna kukupha. Mukundiona kuti Sauli anali munthu wamba? Mukundiona kuti Jonathan anali munthu wamba? Jonathan anali munthu osapemphera? Jonathan anali mtumiki wa Mulungu. Jonathan anali mtumiki wa Mulungu, koma amagwira ntchito yochenjeza David. Samafuna kuti wina ake chinchitikire choyipa. Inu azitumiki a Mulungu amene mazitcha azitumiki a Mulungu, inu mmayang'anira zoyipa zikuchitika pakati pa akhristu anu, mmayang'anira zoyipa zikuchitika pakati pa anthu osiyanasiyana, eti kamba kamantha kuti mukadzudzula muphedwa. Jonathan analimba mtima kupita kukamchenjeza David kuti akhale malo obisala, abambo ake akonza chiwembu. Imene ni ntchito imene ife azitumiki a Mulungu, ineyo ngati Pastor G Tembo, oninyadira ena, oninyadiranso ambiri amati bishop, ineyo ntchito imene ndikugwira yomenyera ufuluyi ndi mayitanidwe ochokera kwa Mulungu. Jonathan anachenjeza David kuti akhale obisala, akhale pobisala. Ine ndimagwira ntchito yochenjeza anthu ku dziko langa. Ngati choyipa chifuna kuwachitikira, ndimachenjeza ndi kudzudzula amene afuna kupanga choyipawo. Mayitanidwe ochokera kwa Mulungu. Ndiye ndikufuna ndibwerenso apa ponena kuti ndi chifukwa chiyani inuyo okhala abusa mmadzudzula anthu andale, mmadzudzula. Kodi mtumiki wa Mulungu ndi kwabwino kudzudzula, kuti azidzudzula anthu andale kapena oko anthu osandale? Kodi mtumiki wa Mulungu ndi kwabwino kudzudzula? Ndi kwabwino kudzudzula. Chifukwa chiyani? Yohane anakadzudzula Herodi atakwatira mkazi wa m'bale wace. Amen, amen. Yohane anayima nji kudzudzula Herodi. Yohane anachosa mantha kumudzudzula Herodi atakwatira mkazi wa ng'ono wace. Kodi Herodi wakwatira izo ni mkazi wa ng'ono wanga, sudziwa? Yohanetu anadzudzula Herodi. Mukundziwa Herodi anali munthu woopsa kwambiri. Mukudziwa kuti Yohane anali munthu wamba. Yohane anali mtumiki wa Mulungu, koma amadzudzula. Ni ntchito imene ine ndimagwira, ni ntchito imene ine ndimagwira. Ezekiel 33 verse yake ya 1 pali mawu amene akuti udindo wa mneneri, akuti uthamange tsopano nunene nawo ana mtundu wako, nuwachenjeze, pali ine atero Yehova, sindikondwera ndi imfa yoyipa, sindikondwera ndi imfa ya oyipa, koma oyipayo asiye mphulupulu zake ndi kutsatira Ambuye. Ine ndimachenjeza, ine ndimadzudzula kudzera nkulalika, kudzera nkulusa maodiozi omenyera ufulu. Pa vesi ya 11 akuti, bwererani, bwererani, muferanji nyumba ya Israeli? Mawu akunena m'buku limene la Ezekieli, muwerenge bwino, muyambire pa vesi ya 1 pomutsike m'musi. Akuti ndakuyika iweyo kukhala mulonda pakati pawo, uwadikire. Ukaona lipenga, ukaona choyipa chili nkudza kufuna kuononga miyoyo yawo, uombe lipenga. Ineyo nchifukwa ndimaomba lipenga tsiku ndi tsiku kukuchenjezani, kuchenjeza abale anga pokukondani, chifukwa mawu a Mulungu amati konda nzako monga udzikonda iwe mwini. Ndi ambiri amadzikonda ku dziko ili, amati ati iwowo ndi opemphera, amati ati iwowo ndi opemphera, sangalowerere za ndale. Akuti iwo ndi opemphera, sangalowere za ndale. Ena mpaka na amalesatu akhristu awo kuti asakavote. Tamvetserani, anthu amene amapanga izi amakhala kuti sakudziwa chimene iwo akuchita. Anthu amene amapanga izi amakhala kuti iwowo sakudziwa chimene akuchita. Anthu omwewa akadwala amathamangira ku chipatala kukalandira mankhwala ogulidwa ndi anthu andale. Anthu omwewa achakazi awo akayembekezera kuti ali ndi mimba, achakazi awo amatumiza ku sikelo, sikelo kumene kumapezeka mankhwala, kumene kumapezeka zoyezera, kumene kumapezeka thandizo la zaumoyo zogulidwa ndi anthu andale, amene zimatengera kuti anthu ena akavote, anthu andale aja ayambe kugwira ntchito yotitumikira. Ndiye mutha kupaona pamene mutha kupaona pamenepo, akukana kuvota, akukana kuzuzula anthu andale, akukana kulankhulapo zokhuza ndale, koma akadwala akuthamangira kuchipatala kukalandira mankhwala ogulidwa ndi anthu andale. Ndikunena pano, ifeyo tamenya nkhondo. Ena nkumandinena ineyo kuna kuti ineyo ndikulowera za ndale polimbana ndi MCP. Lero lino ndakumenyerani nkhondo inu nomwe. Ndikunena pano, azibusa ambiri amene amene kuti iwo salowerera ndale agula nawo fetereza otsika mtengo wa Profesa Arthur Peter Mutharika. Azibusa ambiri amene amene kuti iwo salowerera ndale, ndikunena pano, asankhidwa maudindo mboma ili la Profesa Arthur Peter Mutharika. Ena asankhidwa kukhala alangizi a president pa nkhani zachipembedzo. Anthu amene akhala, anthu amene amanena kuna kuti ife sitilowera za ndale. Kodi pamene asankhidwa anthu amene acha kulembedwa ntchito, mukutiuza kuna kuti sakadya ndalama za anthu andale? Madipatimenti ambiri aboma mwasankhidwa anthu osiyanasiyana amene enawo akhala kumanena kuti ifeyo sandaleyi, ife ndiopemphera, koma asankhidwa ndi boma ilili, akugwira ntchito. Kodi ndalama zimenezozo, ndalama zimenezozo zimene anazikadya anthu amenewa sizochokera kwa anthu andale? Pafunika tiziwunikira bwino tisanapange chisankho chopanga zinthu kapena kulankhula mosakhala bwino. Anthu ambiri akhala akukhuta, amene amafa ndi njala akhala akukhuta mu chaka chimene chikubwerachi. Anthu amene amanena kuti iwowo salowera za ndale akhala akukhuta. Ife takumenyerani nkhondo. Ndikunena pano, simenti, malata, forex kupezeka mdziko, mafuta agalimoto akupezeka posepose. Omwewo amene amanena kuti ndale sizimakhuzawo, amene akhala kuti nenaja kuti ineyo ndimalowerera ndale, akupeza zinthu mosavuta mulamuliro wa Profesa Arthur Peter Mutharika. Ndiye kumenyera ufulu wa Malawi ndi mayitanidwe ochokera kwa Mulungu.